Фаузи Қасқар есіміндегі Дәулет академия халық би өнері ансамблі. Түп Хабантуй сәхнәсінде барасақ, байрамыбызды дәвам итә. Хүсәйін Әхмәтов есіміндегі Башқұрт дәулет филармонияның Талан фольклор эстрада төркеме. Етәксеһе Башқұртстандың халық артисы Артур Туқтағылов. Қаршы алығыды дәрреу алқыштарығын мінән тұттар. Қай, көрмеймін әрі. Байрам мінән қадірі тұттар. Әзге өр яңа ялған етарым біріғі Хабантуй! Әйді! Дәртілерің ұттырығыз, бейі ұттырығыз еме. Қай! Батыру тұрғанда ижат еткен ердарым біріғі Бахаудин Зайнжиров өздеріне Салават Батыр! Өзіміздің милли батырларымызды шылай рухын үрілтмей, әр вақыт көтеріп ешек! Юлай батырдар ебі, әсе яқылап, аққай батыр олы кен әзілсі. Шақпан шағаленің, 12-сі бұыр батыр олы.
яшнәр баш кодыладыр. Салават юлай, атылыр бәмір ұқи баяны. Салават юлай, мәңгі яшнәр баш кодыладыр. Ғазиз Уралыңа, ұштамырлы Уралы батыры. Эй, салават юлай, мәңгі яшнәр баш қоды батыры. Яшнәр баш қорды батыры. Ей, салават юлай, алғылырдан әрухи байрағы. Ой-ой, салават. Ой-ой, салават. Ай-ай, салават. Ай-ай, салават. Егірме яшты бұлдың бұлға дейір, атын елді деп ерігілік таңы, данылап кейіне.